Dari bawah kalau. Kau bakal. Ya. Itu apa dia? Ke Bandung aturannya ya. Gue mau pakai kamera biasa. Ini gosong. Tuh kan. Ini mah nggak bisa ditinggalin. Langsung 2 biji aja gitu tuh ya. Sedikit habis ya. Dua satu. Thailand menang. Udah menit 57. Berarti kalau seri penaltian ya? Iya.